Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ o. Itu Ẹdo hia o, Ẹdo hia o, Ẹdo hia. Itu Ẹdo ni rre owa, itu Ẹdo ni rre isi. Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ. Ebaba rre evba, iyeye rre evba, etẹn ni ikpia rre evba, etẹn ni ikhuo rre evba, kene rre ẹvbo ebo, kene rre otọ ẹvbo ima vbe Nigeria, kene rre otọ Ẹdo, kene rre Ẹdo ne ọ ba ye. Wa hia fẹfẹfẹ, wa bẹdẹ nẹ o. Itu ikpia, itu ikhuo, itu ighele, itu ehọnre, itu ediọn ne iyan ẹvbo, itu enigie, itu ediọn werriẹ, itu ẹgua, itu ẹmu ne ọ ba nọ rre ẹkete, itu Ẹdo hia fẹfẹfẹ o. Kene rre owa, kene rre isi, wa bẹ ẹvbo ne uwa ye o. Wa bẹdẹ nẹ, ẹhẹn, avbe ekpọn Osanobua, avbe ekpọn Osanobua vbe rhie ẹdagbọn ma do sẹ ẹdẹ nẹ. Ima ya ru ibota ọghe Ẹdo. Ibota ọghe Ẹdo. Ibota ne a ru na ọghe ẹvbo hia nọ o. Wa i tie ẹvbo hia rre. Ke ikpia kevbe ikhuo, ke eni wan ke ehọnre, igbama. Ọ wẹ ne ẹvbo hia tota o, ma hia khian koko ruẹ, ọ gha koko rhiẹnrhiẹn. Ne a ru ẹre na ne ọ rhiẹnrhiẹn nọ o. Ẹhẹn. Unu ye emwi ọkpa wewe o, a te suẹn ne a ghẹ do mianmian egbe. Ẹhẹn. De uwa hia rẹnrẹn wẹ, ma khare wẹ, ma mu okun ọghe ebo gbọ, ne a na gualọ okhuo ne a rrie, ne a na gualọ ọdọ ne a gha rọnmwẹ. Ẹhẹn, okun ni, a mu ẹn gbọ nẹ ne ukpua dee o. Emwa hia fẹ ne ọ ghi gualọ okhuo, ọ gha rrie evba, ghe ọre o, vbene a ya gbọn na khin. Ẹhẹn, edogloballovegarden.com. Ọ hia fẹ ne ọ ghi gualọ ọdọ, ọ gha rrie evba. A rẹn eke ne Osanobua su ọmwa sẹ, a vbe rẹn eke ne Osanobua na rhie ọmwa khọ ọmwa. Ẹhẹn, ẹghẹ la ne a na miẹn wẹ, iyeke owa ọmwa ọkpa na gualọ okhuo, iyeke owa ọmwa ọkpa na gualọ ọdọ. Wa ya ghẹ o. Na wẹ na do rhie ma vbe ọre na wẹ, ne ukpo ma i mu ẹn gbọ, uki na nian, ọ do gba vbe ukpo ọkpa. Uki na ne ọ gba vbe ukpo ọkpa na, ma ho ne ima vbe zẹ emwa ya fẹ ne ọ ye evba, ma i zẹ iran rrie. Igho ne a te ha ne a ya la owa, ẹhẹn, ma rhie hin odẹ rre ne iran, akpa rre ne iran la. Uki ọghe, uki ne ogie na tie November, uki ne ogie iweva na tie December, iran ne ọ gha yo ke bank kpa, iran ghẹ dẹdẹ a sa hiehie. Uki eva ho, a ya ma iran o. Uki eva ho, a ya ma iran. Igho ne a ha ne a ya la owa, erriọ ẹre hin, ne a vbe ya si ẹvbo koko, ne do miẹn eke na rẹn wẹ ẹmwata ya kha. Ẹhẹn, ne iran do rhie ẹgiẹgiẹ ululẹ, ne iran do la uwu okun na, ne iran gha ghẹ ẹre. Ẹhẹn, you know, it's a year old now that we established the Edo Global Love Garden. A year old now. Some people have gone and succeeded, some people have not even tried. But because it's a year old, we want to give a bonus of what we call an anniversary bonus to all people who will come there. Month of November, month of December, 2 months bonus, anniversary bonus. They will not pay any money to register at all. No registration money charged for 2 months, November and December. So hurry, tell people to come and join the Edo Global Love Garden. For whole 2 months, they will not pay anything at all. So please carry the news to other people, and so that they will know what is going on. Thank you very much. Wa gie ne erhunmwu na ya suẹn o. Eni ra kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, Nọyaẹnmwa Osanobua, wẹ sẹ na rhie ẹdẹnẹrẹ ne ima. Wẹ ọ tie ima na rre, wẹ ọ yan owa, wẹ ọ yan odẹ, wẹ ọ yan emwi hia fẹfẹfẹ, ya sẹ egbe ọmwa na agbọn, ọ wẹ ma ya khin. Iwinna ruẹn ma winna na o, ne a ya tẹn orhiọn ọghe ẹvbo mwa, Ẹdo ne ẹvbo mwa, to rhie iran mu, ne a ya rhan emwi ne ọmwa ne ọ bun aro, ne iran rẹn emwi ne ọ khian. Emwi ne ọ kan ro, emwi ne a ma rẹn, lahọ ne u rhie hin ima odẹ, gie ima gha re emwa ne ọ vbe rẹn emwi. Ivbi ẹvbo ọvbehe hia, iran gba tata wẹ yan uhunmwu. Ma ghẹ ghe ọ do ye vbe wẹ a ma miẹn ne ọ guan nẹ Ẹdo. Ẹ i ma na rhie yan gbe ima, vbe ima guan nẹ do. Osanobua ne ọ ghe odua, ẹ ghi ma gba okuo kan vbọ o. Isẹ. Lahọ kpasẹ yọ ne ima, iwinna ne ima winna na. Isẹ. Ẹ ghi ma winna iwinna, a ma wa ru ẹre, a ghi giọ, lahọ wo, ẹ ghi ma ru ẹse oghodan. Isẹ, Osanobua, Osanobua, Osanobua. Emwi ne a ya gbe uwẹ ọkan, Osanobua, emwi ne a ya khiẹ ba, emwi ne a ya gbe ima rẹn ba, ẹ gie sunu eke ma ye o. Isẹ. Emwa ne ọ ma rẹn ototọ emwi ne a ru, tobọ ẹre iran khian ne iran dẹghe odẹ. Iwinna ruẹn nọ, Osanobua odua, fiangbe ima ne ima ru ẹdẹnẹrẹ, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Ọ ya wẹ isẹ o, isẹ. Wa bo khian, wa bo khian, wa bo khian. Ibota ọghe Ẹdo ẹre a ye na. Ibota ọghe ẹdẹnẹrẹ, ibota ọghe ẹdẹnẹrẹ, wa ghẹ vbene ima gbẹn hẹ o. Ẹdo na gbẹn, Ẹdo na tie, ẹ i ma ta mwa. Ne agbọn ya gha ye ẹre o. Ẹhẹn, avbe etẹn mwa hia ni rre ẹdẹghe uwa o, I ma he miẹn ẹghẹ ya kakabọ te uwa, wa dẹ uwa ya fẹ, a khin mẹ ọbo khian. Ẹhẹn. Ẹ i vbe rre evbare o, Iyo Constance ya wẹ ọbo khian o. Ẹhẹn, Sophia Igie, ọbo khian o. Ẹhẹn, Ọtamẹre Ọbamwọyi, ọbo khian o. Ẹhẹn, Kingsley Ọviasogie, ọbo khian o. Ẹhẹn, Osarriemẹ Uhunmwagho, ọbo khian o. Ẹhẹn, wa ghi yan o. Wa bo khian, wa bo khian, wa bo khian. Ma werriegbe deba. Ẹhẹn. Ibota ọghe ẹdẹnẹrẹ ọre, evba khiẹn vbe ẹki ẹki Ẹdo, evba khiẹn kevbe vbe ẹki Ẹdo, ẹki na gbe otọ Ẹdo, otọ Ẹdo, ẹki otọ Ẹdo. Ẹhẹn. Emwi ne a khiẹn vbe otọ Ẹdo, ẹki vbọ ma ka guan kan, ma ma he nana. Ẹ na ma ho ne ma do ta, wa ta so, a do ka ọkpọkpa, ka ọkpọkpa, ka ọkpọkpa. Evba khiẹn vbe ẹki vbe otọ Ẹdo, emwi ne a khiẹn vbe ẹki vbe otọ Ẹdo. Ẹki rre evba, ẹki rre evba, ẹki rre evba, ma wa te ne ọ bun dẹrriọ. Ẹki ne ọ wa rre otọ Ẹdo hia fẹ, ya sẹ otọ Esan, otọ Ọwan, otọ Aganobode. Ẹhẹn. A sẹ odẹ, ẹki Umunede. Ẹhẹn, ẹki Oboro. Otọ Ẹdo ya khin o, wa mu ima vbe fua. Ẹki Oboro, ọnii a gbọ, otọ Ẹdo nọ o. Umunede, otọ Ẹdo nọ o. Abavo, Abavo ne ima tie Abavo, ẹ iran tie Abavo, Abavo ma tie ẹre, otọ Ẹdo nọ o. Wa ye ẹre o, wa, ẹvbi Ẹdo wa ye emwi ẹre o. Ẹhẹn. Ẹvbo iye ima ya si wọn ẹghẹ nẹdẹ wẹ, vbe ọ na kherhe, olakpa na ba vba o, ma duhọn, olakpa na ba vbo, ivbiorre wa ba vbo, Abavo, Abavo. Vbe ọ na kherhe, olakpa na ba vbo. Ọ ke mu oghian mwẹ mudia o, ọ na gha nọ mwẹ ikuesan o. Ẹhẹn. Ọ na mu oghian mwẹ mudia nọ mwẹ ikuesan. Ẹki iran yo vbe odọ. Ẹ na, olakpa na vbe abo na mu avbe ikhuo nẹdẹ mudia, ọ na nọ ikuesan. Ikuesan kha, ma khe ikuesan. Ikuesan. Ọ na kere, olakpa na vbe abo. Ọ ke mu oghian mwẹ mudia o, ọ na gha nọ mwẹ ikuesan o. Ogiẹ nọ o, wa ya mu egbe ra ya ta ẹmwẹ ogiẹ yọ. Ogiẹ do a gie emwa na. Ẹhẹn, ba gha khiẹ, uyi Osanobua. Osanobua na gie ima emian khiẹ o, isẹ. So, otọ Ẹdo, ọkọnkọn o, ọkpọlọ o, ẹhẹn, ma i fian khua vbọ o. Emwi ne a khian otọ Ẹdo, ẹ i ma ru na do ta ẹre na. Emwa eso wẹ, emwa vbe gu otọ ni, emwi ne a gu ta ẹre wẹ, ma ho na rhan emwa hia fẹ aro, na dẹghe wẹ ẹki rre ẹvbo mwa ne ọ vbe gie ima do, ne ima vbe ya ne ọmọ. Ẹki ọ rre ẹvbo ima nẹ do rre otọ Ẹdo, ne ọ vbe gie ima do, ne ima vbe ya ne ọmọ. Ẹki a na miẹn igho, ẹki a na miẹn evbare, ẹki a na vbe miẹn ẹfe, ọ rrọọ, ma gha ya aro tile hia rua, a ya aro tile hia rua, ọna ọre, ọna ọre, ọna ọre, ẹ o, ẹki vbe mwẹ emwi ne ọ khin. Ẹki ọ vbe mwẹ emwi ne ọ khian, a vbe do ẹki ife, a vbe do ẹki imiigho, a vbe do ẹki ibowa, a vbe do ẹki idẹ okotọ, imoto. Hẹn? Wẹ i sotọ ẹvbo ọvbehe, u do miẹn wẹ ẹki, iran wa ya suẹn ẹfe. Ẹdo wa na ehọ. U na do sotọ ẹvbo ọvbehe, u do miẹn wẹ ẹki, iran wa ya suẹn ẹfe. Ọmwa ne ọ mu egbe ne ọ ya do ẹki, ọnii ọmwa ne ọ mu egbe agbọn. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ne sẹtin gbe ugbo ọvbe ima, ọ vbe a do ẹki. Ne sẹtin ye owa esuku ne ọ wẹ tie ebe ọghe ohan na be ọvbe ima, sokpan gua vbe a do ẹki. Emwa eso rrọọ ne ọ wa rhie emwi wa kherhe, ẹvbo wa vẹ rhurhu ẹre iran wa dẹlọ. Iye nọ, ọ vbe do rre ikẹga. Evba ni iran na miẹn igho ne ọ ya rhie ovbi ẹre ye college. Evba ni iran na miẹn igho ne ọ ya dẹ imoto. A gha ma, a ye hia ma, a ye hia ma la odaro. Wa gia gha rhie iyobọ ne egbe, wa gia gha gu egbe guan, wa gia gha zio Ẹdo. A ghẹ i gbe ọvuẹn egbe, a ghẹ i khẹko egbe. Ovbi Ẹdo ọvbehe ghẹ i khẹko ẹre, ovbi Ẹdo ọvbehe ghẹ i gbe ọvuẹn ọre, wa vbe gba zio ne uwa gba ma, wa vbe gba zio ne uwa gba do ẹki. Ẹki na ta, a sẹ egbe obọ ye ẹki, a vbe sẹ egbe obọ ke ẹki rre. Ivbi Ẹdo, wa ghẹ i khian okhian ọkpa, wa ghẹ i khian okhian ọkpa, wa ghẹ i khian okhian ọkpa. Ẹki na yo, ẹki na do, ọ ye ẹvbo ebo khian ne ọ dọgba, ẹki na do. Ẹki ne wa winna okaro. A rhe miẹn vbe ta vbe gbẹn ebe yọ ne a ya la vbe ẹvbo ebo, ẹki ne iran wa dọ, wa winna okaro vbe ma mwa agbọn. Iran gha do ẹghẹ mu iran na, iran ya tie ẹbọ ọvbehe ke ẹbọ ọvbehe rre, iran do gu iran do ẹki. Iran gha mu ẹfe ne ọ rrọọ ye ẹkpo. Rhunmwuda ọnii, wa gie ima gba okotọ. Owa ẹre erhuan ke mu ọmwa ọkpa, owa ẹre erhuan ke mu ọmwa ọkpa. Ẹki na do vbe Ẹdo, ivbi Ẹdo wa gba okotọ. Yaga, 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 ya mẹ dẹ ẹki ya wo ogho. Emwi ne u rhie wa, u vbe khian, u vbe miẹn vbọ. Emwi ne uwẹ mwẹ, wẹ vbe dọ, u vbe ya, u vbe lo. Agbọn ọ fẹko khian ni, ọ fẹko khian ni, a ghẹ ya otile emwi hia wa. Ọ ne ọ rhie ẹki ugo wẹ ẹki ugo, dede ọnii khin. Ọ mwẹ emwi ne ọ khin. Ne ọ rhie ẹki isi wẹ ẹki isi, ọ mwẹ emwi ne ọ khin. Ihi. Ne ọ rhie ẹki ugo, okẹkẹ wẹ, emwi na dẹ vbe odọ. Ne ọ rhie ẹki Uromi, ne ọ rhie ẹki Aghọnọbodẹ, ne ọ rhie ẹki Usapẹlẹ, ne ọ rhie ẹki Ewọri, ne ọ rhie ẹki Okpẹ, Ughughan, Ughughan, Ughughan. Ẹ na ma ho ne a ma rẹn emwi na dẹ vbe nene ẹki. Ẹ na ma ho ne ma rẹn emwi na khian vbe nene ẹki. Wa ghe, wẹ ne ọ vbe ghe mwẹ na dọda ehọ na, u do miẹn emwi ne ọ ra la orhiọn vbọ, ne uwẹ ya deba ya do ẹki ni. De uwẹ do, u mu egbe ne uwa ya rhie iyobọ ne ọtuẹn ne okhuo, ọtuẹn ne okpia, ne ọ ya do ẹki ni, ọ wẹ, de ẹki, a wa miẹn emwi na miẹn vbọ. U rhie igho nẹ, u rhie ẹkpa rhie asan, rhie asan, rhie asan, vbe igbe mu nẹ. Ne ọ ya suẹn ẹki ni kherhe, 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 kherhe. Ne ọ ya suẹn ẹki ni kherhe, kherhe, kherhe. Ukpo a gba. Igho ne ọ miẹn vbe ọ ya ne iyan, u vbe rhie ọvbehe ba ẹre. U vbe rhie ọvbehe ba ẹre. Ẹdo, wa i gia mu okpun uwa, okpun uwa ne Osanobua mu ne ima, wa i gia mu fua. Ma ghẹ mu okpun fua o, isẹ, wa hia gbe isẹ yọ. Wa hia gbe isẹ yọ. Ma ni rre ẹvbo ebo, ẹvbo ebo ke ẹvbo ebo ne u rhirhi a ye. Vbene ima guan na, u mu egbe ne Osanobua lo ruẹ. U mu egbe ne Osanobua lo ruẹ. U ye obọ kan uhunmwu wẹ ne Osanobua lo ruẹ, ne ọ ya fiangbe ẹgbẹ ruẹ. Wẹ ta vberriọ, u ya na erhunmwu ni. Osanobua lo mwẹ, ne u ya fiangbe ẹgbẹ mwẹ. Ẹgbẹ mwẹ, ẹgbẹ ne obọ erha, ẹgbẹ ne obọ iye. Osanobua rhie obọ mẹ ne I ya rhie ne ẹgbẹ mwẹ. Ẹgbẹ ne obọ erha, ẹgbẹ ne obọ iye. Osanobua rhie obọ mẹ ne I ya tẹn ẹgbẹ mwẹ mu. Ẹgbẹ ne obọ erha, ẹgbẹ ne obọ iye. Osanobua rhie obọ mẹ ne I ya wa fiangbe ne ẹgbẹ mwẹ. Ẹgbẹ ne obọ erha, ẹgbẹ ne obọ iye. Isẹ, isẹ, wa gbe isẹ yọ. ọmwa ne ọ ma gualọ vbene ọ ya rhie iyobọ ne ọmwa ọvbehe, rẹn ma gualọ vbene iran ya ma. Osanobua ne ọ rre ẹkete, ọ gha miẹn ọmwa ne ọ rhie iyobọ ne ọmwa ọvbehe, ọ mu ẹfe ne ekene ọ ye rre. Osanobua ne ọ rre ẹkete ne ọ ya agbọn kevbe ẹrinmwi, ọ gha miẹn otọ, otọ ne ẹ khian ya mẹ wọn, ọ i mu ẹzẹ levba rre. Gu mwẹ werriegbe tae do ma he họn. Osanobua na kpama, udazi ne ogie ne ọ ya agbọn kevbe ẹrinmwi, ọ gha miẹn otọ, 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 otọ kẹkan na viọ wẹ yi na. Ọ gha miẹn otọ ne ẹ khian ya mẹ wọn, rẹn i mu ẹzẹ levba rre. Ẹzẹ ni wa la, wa la vẹvẹvẹvẹ, ya sa agbọn na ya sa rria vbe. Osanobua bẹghe ẹre wẹ evba ne iran ye, ẹ i iran mẹ wọn, ọ na mu ẹzẹ levba rre. Wẹ gha rhie egbe ye otọ ne ọ ya fiangbe ọmwa vbe, Osanobua i rhie fiangbe, ọ rhie fiangbe nuẹn, ọ gha rhie na ya sa rria vbe. Erriọ nọ, Ẹdo. Kpaghe I ku egbe mu, emwi ne u ru ne ọmwa vbe dẹghe ẹre, I ya. Ẹki ne u do ru ne ọmwa vbe duọ, I ya. Iwinna ne u winna ru ne ọmwa vbe rẹn, I ya. A ya si egbe vbe odieke. Uwu ne ima gbe ye uwu orhiọn mwa, ọ bun gbe ru Ẹdo. Ghẹ emwi ne a do vbe ẹki Ẹdo, emwi ne a dẹ na khian ọghẹe. Evba khian vbe ẹki, aro eva nọ o. Eha, aro eha nọ. Evba khian vbe ẹki, aro eha ẹre iran khin. Emwi bun vbe ẹki, ma ho na wan, wan nọ, wan nọ, wan nọ, wan nọ, a do wan nọ, ọ do gha re aro eha. Aro eha na ma ta ọkpọkpa, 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 ọkade, ọkade, ọkade. Emwi na gu wẹ wẹ ne emwa hia miẹn eke na gba oko otọ, ne iran gualọ ẹki ne iran gha do vbọ, ne obọ iran gha gba vbọ, ne ọ gha ye iran vbọ. Ne iran khian na do ẹki mu ukpan fua. Ivbi Ẹdo ya fẹẹrẹ, ọ rhunmwuda ẹmwẹ ne ima ta na, I rhie egbe ye otọ ne ọ ya do ẹki, iran gha ma vbe agbọn. Isẹ. Ivbi Ẹdo ya fẹẹrẹ ne ọ mwẹ ehẹn ẹki ne ima ta na, iran na gele mu egbe ne iran do ẹki, iran na gele ya suẹn ẹki ni gha ma ne iran. Isẹ. Iran rhie oyọyọ ọghe Osanobua ya rhie yọ. Ivbi Ẹdo ya fẹẹrẹ ne ọ rẹn Ẹdo ne ọ zẹ Ẹdo, ọ hẹn mwẹ ẹki ne ima ta na, ima ghi tian rẹn, tian rẹn, vbene ima ya nana ẹn na, vbene ima ya tian rẹn na, ọ na gele mu egbe ne ọ ya do ẹki ni, Osanobua ọ gha rhie asẹ yọ ne iran o, isẹ. Osanobua gha rhie afiangbe yọ ne iran o, isẹ. Vbe eni Jesu Kristi ne ovbi Osanobua, vbe eni Erha ọghe Ọmọ, Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, isẹ. Ẹdo, wa gbe isẹ yọ o, wa ghẹ re o. Wa ghẹ re. Isẹ, isẹ, isẹ. Ẹ na na erhunmwu ni, wa ya viẹn ya. Wa ya viẹn ya. Osanobua rhie oyọyọ yọ na. Aro eha ma wẹ ọ khin ghe emwi ne a khian vbe Ẹdo, vbe ẹki vbe otọ Ẹdo. Ne okaro, evba mu ke isi rre, evba mu ke isi rre, ma yọ ni kha, evba mu ke isi rre ọrọre ẹki ne a do na kha na, ẹki ne a do vbe ẹvbo owe, ẹki ne a do vbe ẹbue, ẹki ne a do vbe ẹguahọlọ, ẹki ne a do vbe abudu, ẹki ne a do vbe ugo, ẹki ne a do vbe dẹbọ ne vbe kima, ehọ, ẹki ne a do vbe sapẹlẹ, ẹki ne a do vbe ororokpẹ, ẹki ne a do vbe ekehe. Ọ mwẹ emwi ne a khian vbe ẹvbo ni, ne a khian vbe ẹki ni. Sokpan ọ vbe mwẹ emwi ne a mu ke isi rre, ẹ i ẹvbo nian na ru emwi ni. De ugbo nọ, ẹ i ẹvbo nian na gbe ugbo ni. A mu ẹki isi rre, ẹdẹkẹdẹ ne a do ẹki ni, ẹ i iran ne ọ khian mu emwi ni rre. Ma miẹn, u bẹghe ẹre. Ẹdẹ ne a do ẹki ni, ẹ i iran ne ọ khian emwi ni ne a mu ke isi rre, ẹ i iran mu ẹdẹ a do khian vbe ẹki ni. Ẹdẹrriọ ghẹ gberra, wẹ i miẹn emwi ne iran mu rre ke isi rre, wẹ i miẹn ẹdẹ. Wẹ ghẹ gha guan wẹ, I te vbe ihe nde nene emwi, ogieva wẹ i khama ruẹn wẹ, iye, u mudia ke ẹki, ẹdẹ ẹki ghi vbe nọ, iran gha mu rre. Rhunmwuda, ẹ i re ẹvbo ne ima na do ẹki ni. De u bẹghe ẹre, isi, ẹvbo ọvbehe ẹ i do tie isi, Isi ya ke mu emwi ni rre, ọnii okaro vbọ. Wa ye ẹki Ẹdo, ẹ i ke vbe otọ ẹki Ẹdo, wa miẹn emwi ne a mu kie isi rre, ne a do gha khian vbe ẹki evba ni. Avbe iye ima, avbe ete ima ne ọ de emwi ni, iran mudia ke ẹki isi, ẹdẹki ne iran ya dọe. Ne ukpogiẹ eva, emwiokọ ne a i le, emwiokọ ne a i le, emwi bun na khian vbe ẹki, a vbe khian emwiokọ ne a i le. Ẹhẹn, u gha ru ẹre nian o, emwiokọ nọ, a rhọ ẹre, sokpan a i lẹ. Ẹ i vba ẹre emwi ya le, emwi ne a le, a vbe khian vbe ẹki. Ẹhẹn, ẹ vbe emwi ya re, emwi ne a re, a vbe khian vbe ẹki. Dudẹghẹ ẹre, ẹhẹn, ọnii ne ukpogiẹ eva. A gha re ne ọmwa tama ruẹ, wa mu egbe wa rhie ewanniẹn yọ o, ne a ghe ọmwa ne ọ gba okotọ, ne a ghe ivbi Ẹdo ne ọ gba okotọ, ne a ghe ivbi Ẹdo ne ọ wan vbe owa. Eya, ne ukpogiẹ eha, evbare ne a le, a ke rriọe. A sẹtin ya dee evbare rrọọ ne ọ ra khian vbe ẹki, sokpan a vbe lẹ, a ke rriọ. Evbare nọ, avbe iran ni do gha winna vbe ẹvbo ima, avbe ọmamwaemwi emwi na te teacher. Ẹhẹn, avbe eghọn ne ọ dia do winna vbe ẹvbo ima, ne ọ do sua aba, ne ọ do gbugbo. Evbare ne iran khian dẹ, iran dọe nẹ, iran gha rrie owa, iran ya lẹ, rhunmwuda a ma he lẹ, ẹ i gia re. Obẹghe ẹre, ẹki a na khian. Levba sẹ evba, a vbe miẹn evbare ne a le, a ke rriọe, bẹghe ẹre. Evbare nọ o, sokpan a i lẹ, a ke rriọe. Ẹhẹn. Evbare ne a re, ne a le, a ke rriọe. Ne ọ kẹre, evbare ne a re, ne a le, a ke rriọe. Bẹghe ẹre, a dẹghe Ẹdo ọrhiẹnrhiẹn egbe, ma dẹghe emwi ne a wa gbọn hẹ. Oko, wa ghẹ ẹse o, a ya vbe ya wẹ ne uwa vbe gbọn egbe ọre, ne uwa vbe gua gbọn o. Evbare ne a le, a ke rriọe. Evbare ne a le, a ke rriọe. Oko! U mu egbe o, ne ọ ya gbẹn emwi, rhie ukeke wẹ giẹgiẹ o. Rhie ukeke o. Rhie ukeke, u mu egbe a? U mu egbe a? U mu egbe a ne ọ ya gbẹnnẹ emwi? U rhie orhiọn wẹ a rhie eke ni ka ban, ni ta ban. Ẹẹ na, ẹẹ na, ma gha guan, ma gha gbẹn evba emwi ne ọ ke isi rre, ne a mu ke isi rre, a gbẹn ọnii owo. Ne ukpogieva, a vbe gbẹn emwi ne a le, a ke rriọe. Eva ni ma gha ti gbẹn na, kẹ giẹgiẹ o, rhie orhiọn wẹ lahọ o, rhie orhiọn wẹ lahọ o, wa mu egbe a, wa mu egbe a. Ẹhẹn, emwi iyogho, emwi iyogho, u mu egbe a, ozigbo, u mu egbe a, usayawe, u mu egbe a. Ẹhẹn, igbinọkẹ, ọbokhian, u mu egbe a, amiwu, ureva, u mu egbe a. Ẹhẹn, a mu egbe ne a ya gbọn o, wa rhie ukeke o, ẹgiẹgiẹ giẹgiẹ nọ o. Ẹhẹn. Ghẹ re, tie ẹre, wa gua tie ẹre ya, tie ẹre o, tie ẹre. Tie ẹre, tie ẹre, tie ẹre. Vbe iran ta evba. Ọ wo, wẹ gbẹn emwi, wẹ gbẹn emwi igbe ne a mu ke isi rrie ẹki vbe otọ Ẹdo. Ee, wẹ gbẹn emwi igbe ne a mu ke isi rre rrie ẹki vbe otọ Ẹdo. Emwi ne a mu ke isi rrie ẹki vbe otọ Ẹdo, ọ bun igbe kẹkan a wẹ ne u gbẹn vbọ. Wa gbẹn o, ẹgiẹgiẹ, wa rhie ifuẹn eva yọ o, wa rhie ifuẹn eha yọ, rhunmwuda emwi igbe, emwi igbe, wa vbe miẹn ne ọ gberra egbe vbe egbọn, ne a mu ke isi rre, a i mu a do khian vbe ẹki vbe otọ Ẹdo. Ẹhẹn, do gba okotọ, ẹhẹn, do gba okotọ, emwi igbe, do vbe miẹn ne ọ gbe usẹ egbe wẹ vbe egbọn, ẹhẹn, ne a mu ke isi rre, a do gha khian vbe ẹki vbe otọ Ẹdo. He! Wẹ gbẹn emwi igbe ne a mu ke isi rrie ẹki vbe otọ Ẹdo. Owo, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan, ihiọn, ẹrẹn, ihinrin, igbe. Wa vbe gbẹn gberra egbe, ọ vbe ma o. Ya dia ghe ọmwa ne ọ gha rẹn ọna, ya dia ghe ọmwa ne ọ wa gbẹn ne ọ bun, ọ wa gbẹn igbe, ọ gbe ke esugie. Ya, avbe etima eso ni wa ka gbẹn emwi wa bun, iran ma he rre. Eo, Sister Joy Gift, ọ bu khian o, ọ bu khian o. Ee, wa wẹ iran la rre o. Ẹhẹn, ẹhẹn, ẹhẹn. Ẹgiẹgiẹ o. Vbe gbẹn ne emwi gbe, ne u vbe rẹn vbọ vbe gbẹn, ne u ma miẹn igbe gbẹn, ne uwẹ vbe rẹn vbe gbẹn ọnrẹn, eva ọnrẹn o, eha ọnrẹn o, vbe gbẹn o, e brother. Emwi yogho ko yọ. Ẹhẹn, huan gho. Wa gbẹn, wa gbẹn nọ, emwi na mu ki si rre, ẹgbẹn na miẹn vbe isi, a na miẹn vbe ẹkẹwan, a na miẹn vbe ẹvbo nọ khin. Ọni na mu ki si rre, isi ni ẹtin vbe a Ẹdo, isi ni vbe ẹtin vbe a Agbọn, isi ni ẹtin vbe a Ọnitsha, isi ni ẹtin vbe a ẹvbo, ọ vbe a ki muẹn rre, ẹhẹn, do a khian vbe ẹki vbe otọ Ẹdo. He! Asobọ egbe, fẹko rhie ẹghẹ ya agbọn, ẹ kherriọ o, gbẹn ne u rẹn wa ẹtin gbẹn vbọ. Deghẹ isẹn ọnrẹn gbe isẹn, deghẹ igbe ọnrẹn gbe igbe, wẹ gbẹn emwi igbe na mu ki si rrie ẹki vbe otọ Ẹdo. Ẹhẹn. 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 Ọ sẹ ke esugie, ọ ku esugie ma wẹ. Na mu ki si rre, I do gha khian vbe otọ Ẹdo. Vbe ẹki vbe otọ Ẹdo. Oh, he, he, he. Oh, he, he, he. Oh, he, he. A ma miẹn na yin mwẹ o. Gbẹn vbene uwa ẹtin gbẹn. Isẹn ọnrẹn vbọ o. Ihinrọn ọnrẹn vbọ o. Eha ọnrẹn vbọ o. Ẹgiẹgiẹ o. Ẹgiẹgiẹ o. Ẹgia miẹn ọ ma sisẹn. A na khin ko. Ẹhẹn. Ẹo, ẹo, ọ ma gbe. A miẹn ọnii vbe otọ Ẹdo. Wa miẹn ọnii vbe otọ Ẹdo, Igai. Iye, a miẹn ọnii vbe otọ Ẹdo. Iye ra mwẹ. Igai. Ẹo, ọ ma gbe. A miẹn otọ Ẹdo nana wi, ba nana a mwẹ Igai. Ẹrọ. A miẹn otọ Ẹdo nana a mwẹ Igai o. Ọ ma gbe. Emwi na mu ki si rre, wa gha gba okotọ Ẹdo. Ha, wa gha gba okotọ. Igba okotọ, ọ ka wẹ ifiẹn o. Ifiẹn o, ọ ka wẹ ẹfe. Ẹhẹn. A na khin ko. Ẹhẹn. Ọgbẹ, owo, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan, ọgbẹ. Kingsley Aviasogie, ọgbẹ. Ehan, ehan gbẹn ladian, ọgbẹ o. Emwi na mu ki si rre, ọgbẹ. A na vbe khin. Ọ ma gbe o, ogi, iyan, ọ ma gbe. Ogi rre otọ Ẹdo, a miẹn igue ẹghẹ Ẹdo ne a na miẹn ogi. A vbe miẹn igue Ẹdo ne a na miẹn iyan. Emwi na mu ki si rre, isi, ẹvbo vbe a muẹn rre, ẹ i re otọ Ẹdo, Ẹdo iran ma rẹn ọna, iran ruẹ. Ọ ma gbe o, ọ ma gbe, ogi vbe iyan ọre, ighare ọre. Ẹhẹn, akhidimẹ, owo, ẹhẹn. Eva, ẹhẹn, eha, Ọkpa rre emwa ne u gbẹn ya re tie ban vbe ta ladian, wa ta ẹse, wa ta ẹse. Okay. Ọkpa vbe rre evba, ọ ma gbọ ni. Ẹhẹn. Wẹ kene nọkpa, u ta ẹse, wẹ tọ ni se. Ẹhẹn. Ẹhẹn, wa gbe ugbẹn bu vbọ. Iye, gu mwẹ ta enu nọ egbe. Owo, eva, eha, enẹ, ọnii ọre, isẹn, ehan, ẹrẹn, ihin, ihin, okay, ihin, ugbe ihin vbọ o, akhilimẹ, a kpe obọ nuẹn ban, a kpe obọ nuẹn ban o, ihin, hẹn, a i vbe rre evbare, a i vbe rre evbare, uhuan, Osarriemẹ. Emwi eha ugbẹn ọkpa ẹkan ọ la owa vbọ. Emwi eha ugbẹn ọkpa la owa vbọ. Ẹhẹn, iyan vbe igari, ẹo, ma wa mwẹ ọnii vbe, ma mwẹ ọnii vbe ẹki isi, ma mwẹ vbe ẹki ẹkẹwan, iyan vbe igari, ọnii emwi ne a mu ke isi rre. Emwi ne a mu ke isi rre, ẹhẹn, a na vbe khin. A i wa gu ore, ẹhẹn, ya ka inu nuẹn vbọ. A i wa gu ore, ẹhẹn, ugbọkpa vbọ. Ugbeva vbọ. Okay, emwi ne ọ gbẹn. Ọkpa vbọ ẹre, ma gbe izẹ, izẹ, ọ wa miẹn izẹ vbe otọ ẹmwẹ. Ne ọ kẹre, ma emwi ne ọ ni khin o, a wa gu ore. Ma emwi ne ọ ni khin. Ẹhẹn, ugbeva vbọ o, ma emwi ne ọ kẹre, emwi ne ọ kẹre ne ugbẹn evba, emwi ne ugbẹn evba, ugbeva vbọ. Izẹ ọre, izẹ, a wa miẹn te izẹ vbe otọ ẹmwẹ. Ma mu gbe izẹ. Ẹhẹn, ẹse ozigbo. Ẹhẹn, owo, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan, ihiọn, ẹrẹn, ihin, igbe, owo, ọhọ, iweva, iweha, iwenẹ. Ekesugie, ẹhẹn, wa ma, a do kẹe ne u gbe vbọ. Ekesugie ugbẹn o. Iyan ọre, iyan rre otọ ẹmwẹ. Ẹo, ne ọ kẹre vbe ọre. Ne ọ kẹre vbe ọre, ne ukpogi enẹ, ọnii la owa, ne ukpogi isẹn, ọ la owa, ne ukpogi ehan, ọ la owa, ẹhẹn, ne ukpogi isẹn, ne ukpogi ihiọn, ọ la owa, ẹhẹn, ne ukpogi igbe, ọ vbe la owa, ẹhẹn, ne ọ kẹre vbe la owa, ẹhẹn, ne ọ kẹre vbe la owa. Okay, ọnii vbe la owa. Okay, ọnii vbe la owa. Ẹhẹn, ne okiekie ni ma la owa. Eviẹn ebo wẹ rre ẹki ima, ọ rre ẹki iyoko owa mwa, ma vbe khian ọnii, ọnii ma la owa. Ẹhẹn, ne ọ kẹre ne ugbẹn ni ma rẹn o. I ma ho ni suẹn ne iran, ne ọ wa la owa vbọ, owo, eva, eha, enẹ, ibata, isẹn, ehan, ihiọn, ihin, ihin la owa vbọ o. Uwa hia, ozigbo ya ka ta ladian, ma ma ho ni ta ladian, ne iran giẹgiẹ rhie ẹgbẹn. Iran giẹgiẹ rhie ẹgbẹn wẹ, ọnii iran, iran gbọnmwẹ iran ọnrẹn. Vberriọ, wẹ ọ ta evba wẹ ne I tie ladian. Ihin ugbe vbọ, ugbe ihin okhuo khin. Sister Constance Osayawe, Osayawe, ẹhẹn, Ugbẹnokaro. Ukpogi eva tomatoes ma gbọ ni. Ma wa mwẹ tomatoes viẹ vbe ugbo. Ọ ma gbọ ni. Ẹo, iyan, ọ ma gbọ ni. Izẹ, ọ ma gbẹ. Ẹo, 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 ẹkpo okhuo ọ ma gbẹ. Igari ọ ma gbẹ. Isawẹ, ẹo. Ẹhẹn, ugbe nọ kẹre. Ẹhẹn, ovbi egbe nọ kẹre. Ẹhẹn, owo, eva, eha, eha, enẹ, enẹ ọ gbe vbọ. Emwi igbe ugbẹn, owo, eva, eha, enẹ. 5, 6, 7, 8, 9. Emwi Igbo gbẹn vbọ, enẹ la owa vbọ, enẹ ọ wa la owa. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Enẹ la owa vbọ, eha, enẹ la owa vbọ. Okhian ẹre o, okhian ẹre o, Osayawe. Ẹhẹn, a i rre evba Edidi. Edidi, u ma he te nian do wẹ o. Ẹhẹn. Eva gbẹn, eva ni wa la owa. Eva ni wa ọgbẹ, ọgbẹ. Ẹmwata wa nọ. Iran vbe a ke mu rrie, mu rrie ẹki vbe otọ Ẹdo. Ẹhẹn, Edidi, u vbe gbẹn vbe, u vbe gbẹn vbe, ẹhẹn, u vbe gbẹ. Enu wẹ keke gbẹn na vbe enu ka gbẹn, emwi ọkpa nọ, ọkpa eva khian o, ẹhẹn, sokpan alughan kherhe rrọọ, u vbe gbẹ, u ya re, eha ẹre miẹn o, eha ẹre miẹn o, igba wẹ na gbẹn, u ya gualọ ihinrọn nọ kẹre, u ya gualọ ihinrọn nọ kẹre mu rre o, ẹhẹn, emwi yogho, wẹ dẹgberre, ẹhẹn, u ma ka rre. Inu gbẹn, owo, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan, ihinrọn, ihinrọn gbẹn, wa gha ghi inu gbẹ vbọ, ne ẹmwata vbọ. Ne okaro gbẹ, ne ukpogieva gbẹ, ne ukpogieva ma gbẹ, ne ukpogienẹ gbẹ, emwi yogho, ne ukpogisẹn gbẹ. Ne ukpogi ehan ọ ma gbẹ. Oh, gbẹ o, gbẹ o, gbẹ o. Okay. Inu wẹ igbe vberriọ, owo, eva, eha, enẹ, enẹ, gbe nẹ vbọ, u ya ẹre o. U ya ẹre. Eva vbọ, ọkpa iran eva khin, a wan nọ kẹkan. Ọ vbe ma wa, vbene wa na wan nọ vberriọ, ọkpa, ọ vbe ma. Ẹhẹn, ọ gha re nẹ ne u gbẹn vberriọ, u ya ẹre vbọ. Ẹhẹn. Ọviasogie, vbe ghẹ gberre, vbe ghẹ gberre, Ọviasogie. Ẹhẹn, ogbẹ. Ogbẹ, wẹ wa emwi na kha. Eva ne uwa gbẹn na, wa dia deba ne u ka gbẹn nẹ. Ogbẹ o, wa gbẹn sẹ owa. Wẹ wa emwi na wa guan kan. Emwi na viọ kẹ vbọ vbe rre. Ẹhẹn, ne ima ne do ru, ma rẹn, ma rẹn. Ẹhẹn. Eyọ nọ. Ogbẹ o, Ọviasogie. Osarriemẹ huan wo. Inu gbẹn, owo, eva, eha, enẹ, isẹn gbẹn, wa gia ghe ne ọ ma rrọọ. Ẹhẹn, ugbẹ o, sokpan a rhe miẹn wẹ, ọyẹn oroka ọnii, ọ ma mu obọ gba, sokpan na ba rhe, na ba kha wẹ. Na ba kha wẹ ugbẹ. Ne ukpogi eva ni, ma emwi ne u ya kha o. Ne ukpogi eha, ugbẹ. Ne ukpogi enẹ, ugbẹ. Yẹn vbo? Yẹn vbo ighẹ udẹnu. I ma miẹn, udẹnu, ọ ma kẹ mwẹ ya type udẹnu. Eva vbe egbe o, eva vbe egbe. Ẹhẹn. Ne Osa khare Osa. Ee, ko yọ ẹban wẹ dia. Emwi igbe, ghẹ, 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 emwi igbe, wẹ gbẹn emwi igbe. Ne a mu ke isi rre, rhie a die ẹki vbe otọ Ẹdo. Emwi igbe ne a mu ke isi rre, a mu ẹkẹ vbe ovbi a dee do khian vbe ẹki vbe otọ Ẹdo. Ẹhẹn, emwi igbe. Wẹ te vbe gbẹn egbe dagbe o. Ẹhẹn, de egbe ruẹ sẹtin, ruẹ sẹtin gbe vbe ovbi ima. Didi, ọ vbe gbọn vbe. Ewẹ, ọ ma ru, ọmwẹ ne a tie ẹre odidi, emwi wẹ gbẹn na, ọmwẹ ne a tie ẹre, ma he tọ ni. Emwi ne a tie ẹre vbe ẹki vbe a sẹ kie do, ima ru ne u gbẹn. Ẹhẹn, sokpan ẹmwata nọ o. Okpe ni wẹ mu nẹ ni. Emwi yogho, ẹhẹn, u vbe gbe ọkpa vbọ. U vbe gbe ọkpa vbọ, u vbe ho ọkpa ne uwa gbẹn na, ọ de fiọ. Ọ de fiọ. Ne Osa khare Osa. Ẹhẹn, ọre owo, emwi ne ọ gbẹn, ọ gia ghẹ emwi ne ọ gbẹn ni, ne Osa khare Osa. Ne okaro la owa, ọ gbẹe. Ne ukpogi eva, ọ gbẹe. Ukpogi eha, ọ gbẹe. Ne ukpogi enẹ, ọ gbẹe. Emwi ne uwa gbẹe, ehe ne ọ la owa o. Ẹhẹn, ne Osa khare Osa, emwi ne ọ gbẹn, ọ wa la owa. Ẹmwata tota. Edith Akhidimẹ, inu gbẹnko, Akhidimẹ, owo, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan, ẹrẹn, ihinrin, igbe, owọ, okay. Owọ ọgbẹn, wa gha ghe inu la owa vbọ, emwi ne a mu kisi rre, owo ọ la owa. Eva, ne ukpogiẹ eva la owa, ne ukpogiẹ eha la owa, ne ukpogiẹ enẹ la owa. Ọ ye ebo gbọn kpa yọ, ọ vbe gu iye ebo gbọn kpa yọ o, ọ la owa o, ọ mwẹ emwi ne a nẹ do tie ẹre o. Ẹhẹn. Ya gele vbe emọ ni rhie kia, ọ ma o, ọ la owa. Ẹhẹn, ne ọ kẹre la owa. Ọna ima emwi na khin o, ya nọ, ima ro ni ta, etiko, vbọ etiko? Etiko elama, ima rẹn ọnii o, ima emwi na ya kha, wa, u ye mwẹ rre, etiko elama, ẹhẹn, ima emwi na ya kha o. Ẹhẹn, ne I kẹ wa la owa o. Sokpan, u na ye ebo gbẹn sẹ vbọ. Ọ wẹ Bournvita. Bournvita. Erriọ wa ghe nọ. Ọ la owa, muda ba, ẹ otẹ, ẹ i gu ẹre mama na wẹ Bournvita, wa wo ta ẹse. Ọ wẹ sugar. E sugar. Ọ vbe nọ do tie sugar. Wa ye do gbọn. Ye do gbọn ọnii ọ la owa, ọ ma ye la owa, ọ na ye ebo gbọn na. Igbinna kẹ, inu gbẹn owo eva, eha, enẹ, isẹn, ehan, ehan gbẹn. Ẹ o, isẹn gbẹn. Iran vbe rre o, avbe ebo vbe rre o. Igbinna kẹ. Iran vbe dọ ẹre yọ o. Avbe ebo vbe dọ ẹre yọ o. Iran vbe dọ ẹre yọ o. Igbinna kẹ. A gie ima guan ọdọ uwa dan hẹ mwẹ. Ẹhẹn, isẹn wẹ gbẹn. Isẹn ni, ne okaro la owa. Ukpogiẹ eva la owa. Ukpogiẹ eha ma la owa. Ukpogiẹ enẹ ọ la owa. Ukpogiẹ isẹn ọ la owa, te u ma gua agbọn kẹkan. Irẹn emwi ne u ya kha. Ọ la owa. Iran vbe dọ ẹre yọ o, wa ye dẹghe mwẹ ra? Wa ye dẹghe mwẹ ra? I ma emwi ne iran ru, ọ vbe dọ yọ. Ọ ma wa gia guan o. Osarriemẹ Uhuanwo, emwi eha wa gbẹn rre na, ne okaro ọ la owa, ukpogiẹ eva ọ la owa, ukpogiẹ eha ọ la owa, ohia ẹre o, ohia ẹre, ohia ẹre, ohia ẹre. Don Morris, Don Morris, emwi eha gbẹn rre, emwi eha ne ọ gbẹn rre, ọ wa la owa. Ẹhẹn, emwi eha ni wa la owa. Ohia ẹre o, ohia ẹre. Didi, ọ vbe gbọn vbe, I ka tama ba wẹ, u ye eni Ẹdo gbọ, ẹhẹn, eni ma tie vbe Ẹdo, eni wẹ kha na, a mu ẹsẹki, ọ mwẹ emwi na tie ẹre. Ẹhẹn, vbene uwẹ gbẹn na nia, a mu ọnii like, a mu ọnii like o. Ẹhẹn, Didi, ẹhẹn, ọ vbe ne u gbẹn nẹ, ọ la owa, ọ vbe ne u gbẹn, ọ la owa. Iyẹhẹn, Osakare Osa, okay na wẹ elama, elama, emelu wẹ tie elama, utae, utae, ẹhẹn, ma i rhie ẹre nuẹn rhunmwuda ọ ma he gbọn vbe nọ kẹke. Emelu, ọ mwẹ emwi ne ima tie ẹre evba mu rhie ẹki do khian, ẹki igo, ẹki ọba, ẹki agbado, ẹki isi, a mu ẹsẹki do khian, ọ mwẹ emwi ne a tie ẹre, ne uwẹ ghi gbẹn ni, ẹ i ra tie ẹre. Ne Osakare Osa, I ma rẹn emwi ne u gbẹn o, emwi ne u gbẹn na, I ma rẹn emwi ne a ya kha o. I ma rẹn emwi ne a ya kha. Ẹhẹn. Ne u keke vbe gbẹn na, ọ la owa o, ugbẹe. Ne u keke gbẹn na, ugbẹe. Ẹhẹn. Aigbe, Aigbẹghian, a na khin Florence Aigbẹghian, oko mwẹ. Ko yọ o, Aigbẹghian. Ko yọ ọbokhian, inu wẹ gbẹn na. Igbe, igbe ye nọ khin. Ya ghe inu ne ọ la owa vbọ. Emwi ne a mu kisi rre owo ọ la owa, eva ọ la owa, ogieha ọ la owa, ogienẹ ọ la owa, ogiisẹn ọ la owa, ogiehan ọ la owa, ogiihiọn ọ la owa, ogiigbe ọ la owa. Ẹhẹn, ne ọ kẹre na, emwi na, vbe a ghi tie ẹre, vbe a mu na rrie Isẹki, ọ Isẹki ọmwẹ emwi ne ima tie ẹre ma nẹ do, vbe a ghi tie ẹre. Ẹhẹn, u ya ẹre vbọ o, wa ya vbọ o, Aigbẹghian. Eni ni kọnkọn o, Aigbẹghian. Ẹmwata, a gia gbe awẹ ẹmwẹ ọmwa. Blessing Ehigie Irabọ, inu gbẹn igbe nọ ra? Ẹhẹn, ne okaro ọ la owa, kpogieva ọ la owa, kpogieha ọ la owa. Ne ukpogienẹ ọ la owa, u ma gbẹn ẹse o. Ne ukpogienẹ ne u ma gbẹn ẹse, mẹ rẹn emwi ne u ya kha. Ẹhẹn, ukpogiehan ọ la owa, kpogiihiọn ọ la owa, kpogiẹrẹn ọ la owa, kpogiihin ọ la owa, kpogiihin, ẹhẹn, ne ukpogiigbe na, wẹ ọkpa i gbẹn sin, ọmwa nọkpa ma i gbẹn sin, ọ la owa. Ne ukpogiigbe owọ ọ la owa. Vbene u vbe ya gbẹn ọnrẹn ne ukpogiowọ, u gbẹn ọnrẹn ẹse, wẹ ọkpa i gbẹn ẹse. Emwa ni khẹ iran gbẹn ọnrẹn ẹse o, iran ma gbẹn ẹse, wẹ ọkpa i wa gbẹn ẹse. Irabọ, uwa ma. Wẹ so, Irabọ, Blessing Ehigie Irabọ. Ne ọ kẹre, ne ukpogiẹrẹn, a gha mu Isẹki vbe a i tie ẹre, a ma he mu Isẹki, a na tie ẹre nene uwẹ gbẹn na. A gha mu Isẹki vbe a i tie ẹre. Kingsley Ọviasogie. Ẹhẹn, ọ la owa, u tae, vbene uwa gbẹn na, erriọ wa nọ o, Ọviasogie, u gbẹn, u gbẹn sẹ owa, ne u sa khare Osa. Wa bẹghe mwẹ ra? Ẹhẹn, u wa bẹghe mwẹ, ẹhẹn, wẹ so o. Mẹ ma wa ye dẹghe mwẹ. Edian na, wa ru piri, a ghi dẹghe, mẹ ghi dẹghe emwi rhọkpa rhọkpa. Uwẹ si u na tama mwẹ o, ne u sa khare Osa, u gba okotọ. Ẹhẹn, I wa nọ ta ni, wẹ ọkpa rhie ewanniẹn rre vbọ, wẹ sẹ. Ẹhẹn, Solomon Idemudia, ọbokhian o, ọbokhian o, ehẹn, ovbi Ezọmọ. Ghe emwi na wẹ na gbẹn o. Ghe, ọ wẹ ne u gbẹn emwi igbe ne a mu kie isi rre, a mu a dia ẹki vbe otọ Ẹdo. Emwi igbe ne a mu kie isi rre, ẹvbo vbe a ke mu ẹre rrie otọ Ẹdo do a khian igbe. Ọ gberra gbe o, de igbe wẹ ẹtin gbẹn wẹ gbọn. De u ma vbe gbẹn igbe, inu ne u rẹn vbe ọ gbọn. Ẹhẹn, Didi. Didi, wa gbẹn na. I ma rẹn odidi, I ma emwi ne u ya kha o, emwi ne u gbẹn na. Ne u sa khare Osa, ẹ o, I ma miẹn, ne ọ ma la owa, ọ ma gbe, ne u gbẹn keke na, ọ ma gbe. Ma e de, a i do wan nẹ, e hia fẹ, Akhidimẹ. Ẹhẹn, okay. I ka miẹn emwi na sin na, ma emwi na ya kha. Ẹhẹn, Elama, ẹ wẹ na miẹn nene emwi. Iye, wẹ so, wẹ okpia mẹ khin, mẹ i ye ẹki, mẹ ba mẹ do rẹn emwi ne u ya kha o. Ewu emelu ẹ nọ, etiko, etiko wa tie ẹre, ọ ma o, ko yọ. Didi. Iye, Didi. Iran vbe mu ọnii rrie ẹki ra? I ma rẹn iran mu ọnii rrie ẹki o. Avbe ivbi eghọn ọ mu rrie. Eni ọ mu rrie, mu ọnii rrie ẹki Ẹdo, a do a ye Ẹdo a khian. Wẹ emwi ne ọ gbe a, wa emwi ne ọ gbe. Ọ wẹ, ẹghughu. Ẹghughu ọ ma gbẹn ẹse o, sokpan mẹ rẹn ighẹ ẹghughu ọ ya kha, ẹghughu. Okay, ọ ma o didi. Ọ vbe gbọn vbe. Ozi. Dede ozi, ọ vbe mu ozi. Ozi, edidi, dọgbe gbọn ozi, ma nu ye zi, ozi kha, ozi. Dosa kha Osa. Ẹhẹn, bangbọn o. Dosa kha Osa, e sugar, emwi ne a do tie ẹre bangbọn. Ma ru ni eta, a eta ban, bangbọn. Ẹhẹn, didi. Ẹhẹn, ugbẹ, didi. Ne uwa gbẹn na, ọ wa gbẹ sẹ owa, erriọ wa nọ. Ọmwa ni bun ma, ọmwa ni kua ma gbẹn sin. Irabọ, ẹhẹn, ẹhẹn, ma rẹn ighẹ eban emwi ne u gbẹn, ma gha do wan nọ, maybe na ẹdẹ ọvbehe. Rhunmwuda emwi ni ọ bun, ọkpa eva eha, a i wan nọ. Ne Osa kha Osa. Oh, a miẹn ọnii, ma mwẹ otọ Ẹdo, ma mwẹ otọ Ẹdo, ma i hu ni eta, ne Osa kha Osa, ne ugbẹn na ma mwẹ otọ Ẹdo, otọ Esan, ọ rre otọ Esan, iran mu gbe vbe otọ Esan, a vbe mu gbe na vbe otọ Ẹdo, iran mu gbe vbe ẹvbo ima. Ozigbo, u tae, uwa tae ne uwa ta na, ọ sẹ owa. Ma i mwẹ ọnii vbe otọ Ẹdo. Ẹhẹn. Going, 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 gone. Wa wẹ sẹ o. Ne uwa i ta sin ya fẹ ne ọ la owa, ọ wa bun vbọ. Iyọba iwa na, iyọba okhian o, ọ wẹ kalaka, ẹmwata, ma i mwẹ ọnii vbe, ma i mwẹ ọnii vbe otọ Ẹdo, ekalaka. Emwa eso ma na tie ekalaka. Ekalaka, a ma ya sa, a na wọn, ọ ekalaka. Ẹhẹn, amoko, mẹ ma na tie amoko. Etueru, ẹmwata ni khin, etueru ne a gbe etu. Etueru a tie ẹre. Ẹhẹn, ukpọn, ẹmwata nọ, ọ vbe mu ukpọn rre, ugbẹe. Emwa eso vbe gba, ukpọn vbe gbẹn sẹ o, emwa eso ma gbẹn sẹ ukpọn, iran na wẹ ugbọn, ugbọn, ugbi, ọnii, ugbọn, ugbọn, ukpọn, ukpọn, ukpi, kpi, ukpi, ọnii, ukpọn. Ẹhẹn. Ọba iwa na, ugbẹ o, ehẹn, ẹmwata nọ, ma nẹ do, ma mobọ, ma gbe ehẹn khian. Ẹhẹn. Ne ukpogi sẹ, ẹhẹn, ehẹn, oho, eba dẹghe emwi ne ugbọn, ehẹn be vbe rriẹ, ẹmwata nọ, ẹmwata nọ, uhunmwu ebo, ẹmwata nọ, ẹmwata nọ, uhunmwu ebo. Ma gua gbọn o, but uku, irẹn emwi ne u ya ka. Umwẹ, ẹhẹn, ẹmwata nọ, ma i ru mwẹ, a mu ẹki si rre, do a khian vbe ẹki Ẹdo. Umwẹ, ma gua gbọn o, umwi, ẹn ni, mwi, mwi, ẹhẹn, mwi vbe evbi ẹre ọkpa o. Emwi vbe evbi ẹre ọkpa, wa ye emwi ẹre o. Ẹhẹn, wa ghẹ o. Ne ọ ke odukhun na, ọre emwi, mwi, umwẹ, umwi, ẹn ni, umwẹ. Ne ọ ke ototọ, vbi, vbi, ọnii re evbi, ọnii re emwi. Vbene uwẹ a gbẹn na, evbi na wẹ gbẹn umwẹ, umwẹ, umwẹ ma tie ẹre. Umwẹ ẹ do tie ẹre. Ẹ o, umwẹ, mwẹ, mwẹ ẹ do tie ẹre. Ẹhẹn, dẹghẹ ẹre, dẹghẹ ẹre. Ẹhẹn, akidimẹ. Akidimẹ, ọ wẹ itabi yinbọ, erha mwẹ, ya vbe mu itabi yinbọ do gha khian vbe Ẹdo a? I ma rẹn o, iran vbe mu itabi yinbọ. Ẹhẹn, itabi yinbọ, itaba ne a ho na si, ne ma, ọnii itabi yinbọ. Ẹhẹn, de iran vbe mu ọnii rrie otọ Ẹdo, I ma rẹn o, wa ghẹ ẹmwata ra nọ. Julie Igbinavbia, ọ bọ khian o, uwu ma wa ru ẹse ẹmwata nọ. Gua ghẹ emwi ọvbehe ne emwa vbe gbẹn o. Ozigbo, ọ wẹ zabazaba. Ẹmwata nọ, ẹmwata ta, ẹ a vbe emwa gbẹn si ghe zabazaba, ẹmwata wa nọ. Ẹhẹn. Igbinọkẹ ukpọn, wa ugbẹn ẹse. U na vbe gbẹn Emila, Emila ma tie ẹre, a mu ẹre ẹki do khian mwẹ na tie ẹre. Ne Osa khare Osa, ọhẹ, ẹhẹn, ọhẹ, oya ẹvbo, sokpan ọhẹ rre otọ Ẹdo, ọ rre otọ Esan, ẹre ugbo ọhẹ rre otọ Esan, iran vbe mu gbe ẹre nẹ vbe ẹvbo ima. Ẹhẹn, ọnii mobọ ma rhie ẹre nuẹn, ọhẹ otọ Ẹdo, ọ rre otọ Ẹdo. Blessing Irabọ, Emila, ẹ o, Emila ma tie, ọmọ na tie ba do khian vbe ẹki, Emiowo, ẹhẹn, Emiowo, Emiowo. Ọ ye mwẹ ne a vbe tie ẹre, ẹ wa Emiowo. Ọ ye mwẹ ne a vbe yi ma tie ẹre, Emiowo ọghe Emila. Ẹhẹn. Didi, Itabebo, ẹmwata nọ. Ugbẹ, Itabebo. Itaba na mu kẹ vbe ọ vbe rre. Ẹhẹn, nọ Itabebo. Ne Osa khare Osa, umwẹ ebo, ebangbẹ. Esuga, ọnii umwẹ ọghe ebo, umwẹ ebo. Ẹhẹn, u ya agbọn ugbẹ, wa rẹn. Didi, uwu Ozi, Ozi, ma nọ tie Ozi o. Ẹhẹn, la tama mwa o. U ka vbe ta sin wẹ, ẹwuwu, ẹhẹn, ẹwuwu. Wa ghe, iran ni gbe ẹwuwu rrie ẹki do a khian ma rẹn o. Wa ghe ẹmwata nọ. Etiko Emelu, u ka ta sin o, Akhidimẹ. Ẹhẹn, Osa khare Osa, Emiowo, Emiowo ne ọghe Emila, ẹhẹn, a do gha khian otọ Ẹdo. Ma mwẹ Emiowo ima, ma i tọ ni ẹre na, a i ta dọ vbe. Didi, ẹhẹn, Owẹn, ma emwi ne ọ tie ẹre Owẹn o. Didi, wa ya kha. Didi, do ta o, Didi, emwi ne ọ tie ẹre Owẹn. Ẹhẹn, a i vbe rre evbare. Ọviẹsogie, Umwẹ, ẹhẹn, ẹkpo Umwẹ, ẹhẹn, gelegele, ẹkpo iran ya mu ẹre Umwẹ, iran khian do khian, ẹkpo Umwẹ, u ta ẹse, ugbẹe. Irabọ, u ta ẹre na wẹ, ehẹn ebe vbe arriẹ. Eo! Ebe vbe arriẹ, vba, vba. E B A V, V, ghẹ, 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 V. Ọ diọn V, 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 ẹ i V, ẹ i V, ebe vba arriẹ. Ẹhẹn, ugbẹe. Izenọfua ẹmwata, Izabazaba ẹmwata, Ofigbọn, Ofigbọn. Ọ ma gua gbọn, sokpan ẹmwata vbe nọ, a vbe mu Ofigbọn kẹ vbe ọ vbe rre, do gha khian ima, but ma vbe vbe ọghe ima o. Ẹhẹn, ma vbe vbe ọghe ima. Ẹhẹn, Ororo, ẹhẹn, Ofigbọn Ororo, tota ẹre. Alubara, ẹmwata. Enitan, Enitan vbe Izenọfua, ẹmwata, ima nẹ do ọ wẹ, iran mu ẹn kẹ vbe ọ vbe rre, ẹmwata wa nọ. Ẹhẹn, Umwẹ, ẹhẹn, Umwẹ, ka tama ba ọghẹ, emwi, mwi, mwi, erriọ agbọn. Ẹhẹn, Ukpọn, wa kpobọ ni Irabọ o, kua, kua, kua. Agbẹghian, Alubara, ẹhẹn, ẹ wẹ tie Arubara, Alubara, ugbẹe, Ehẹn Boga, ugbẹe, Ibata, ugbẹe, Ibata, ugbẹe o, sokpan vbe emwi ọkpa nẹ do tie Ibata, a rẹn. Ibata, Ẹdo mwẹ eni nẹ, eni na tie Ibata. A rẹn. Enitan, ẹmwata nọ. Izenọfua, ẹmwata nọ. Zabazaba, ẹmwata nọ. Ikẹkẹ, ẹhẹn. Ikẹkẹ, a vbe miẹn ikẹkẹ ibiẹka. A vbe rhie ẹre nuẹn, ikẹkẹ ibiẹka. Ẹhẹn, Emila, ma ma miẹn ọnii. Ma khian Emila vbe ẹki Ẹdo. Ọ mwẹ na tie ẹre evba, a mu ẹdẹ ẹki, Emila. Osa khare Osa, Ekaebo, ẹmwata. Uvbe ne ebo, vbe uvbe ne ebo, uvbe ne ebo, ne Osa khare Osa, vbe uvbe ne ebo. Didi, ewa, wa ma o, ne Osa khare Osa, ayo, Didi, Didi, ewa, gelegele, ma nẹ do, ma do ewa. Ẹvbo vbe a ke mu ẹre, wa ma. Ẹhẹn, Osarriemẹ Uhuangho, Zabazaba, erriọ wa nọ, Enitan, erriọ wa nọ, Alubara, erriọ wa nọ, gbẹ. Don Emiyogho, Ukpọn, ẹmwata, Ibata, ẹmwata, Ughẹdẹ, ugbẹ, ugbẹ, Ughẹdẹ, na mu ya ro egbọda, Ughẹdẹ na mu ya ro, ugbẹ, wa gbẹ sẹ owa. Ẹ i ban wẹ, iran do gha khian wẹ ẹki ima. Bright Igbinọkhẹ, ẹhẹn, inu ne ugbẹn nẹ, iran wa la owa. Alubara, owo, Ukpọn, u ma gua gbẹn Ukpọn o, sokpan iran Ukpọn oho ne ugbẹn, ugbẹn ẹse. Ukpọn, Ukpin kpi ọnii. Igbinna kẹ, Isawẹ, Isawẹ, Isawẹwẹ. U vbe gbe, u ma vbe gbe, gbe u ma vbe gbe, ma vbe mwẹ Isawẹwẹ ọghe Ẹdo ne ima khian vbe ẹki. Sokpan ẹmwata nọ wẹ iran vbe mu kẹ vbe ọghe rre. Ekarọti, ẹhẹn. Emwa ne ọ gbọnna fian wa bun, ekarọti. Ẹhẹn, mẹ ma te vbe rẹn iran mu ekarọti rrie ẹki. Iran vbe mu ekarọti rrie ẹki, ya ba ọba. Ewa, ẹmwata nọ, ewa. Ma gbẹn sẹ o, sokpan gbe. Akhidimẹ, ogbele. Ọ wẹ Maggi, ẹmwata nọ, ẹ i ma wẹ Maggi. Ukpu, ẹmwata wa nọ, ukpu ne a ya wan amẹ. Ẹhẹn, ẹ i ma wẹ. Ẹhẹn, urhukpe iwe, u tae o, urhukpe iwe na rhu. Urhukpe iwe na rhu na sẹ amurhukpa yi. A do ya khian owa, u tae, ẹ i ma wẹ, gele wa, u dẹghe ẹre. Eke Bournvita. Eke bu, eke bu, okay. Then the Bournvita, okay. Mẹ sugar, odọlọ yi nẹ sin. E radio, I ma rẹn iran do a khian radio vbe ẹki o. Ọ ma o, ẹkpẹti ọta, ọnii radio. Ọ ma o, ma vbe miẹn obọ. Zabazaba, ẹhẹn. Etiko, u ka ta nẹ ban, ọnii emila. Kevbe laban, o, ya ẹvbo, o, wa kobọ nẹ, o, Akhidimẹ, kua, kua, kua. Eo, Osa kha Osa, zabazaba, enitan, zenọfua, alubara, ka ta nẹ sọn. Emwi yogho, ibata, ẹhẹn, vbe do a tie ibata, vbe do a tie ibata. Ẹhẹn, Kingsley Ọbiasogie, ọ gbẹrẹ, ọ wẹ, ughegbe, ẹmwata ne ẹmwata, ughegbe. Iran wa khian, iran ni mu emwi ke ẹvbo vberriọ, iran ughegbe, wa do suẹn emwi ne iran wa da khian, a vbe do a dẹlẹ ughegbe ne a ya ghe egbe. Ẹhẹn, uwa gbe sẹ owa. Emiẹhọ gbe sẹ owa. Ma i gba nẹ dọ ru emiẹhọ. Iran mu ẹki ọvbehe rre, a do mu, a do a khian vbe ẹki, avbe iye ima do a dẹlẹ. Ugbẹ o, vbe ẹsẹ ugbẹ. Emwi yogho, izenọfua, ugbẹ, alubara, ugbẹ. Ne lele ma gbe, ma mwẹ ọnii, a i tọ nian dọvbe. Okay. Emi o, okay. Ibaniọn la do, ọ la fua o. Okay. Eso rrọọ ne uwa ma gbẹn. Ọguọmwẹ tie ẹre, eso rrọọ ne uwa ma gbẹn. Emwi eso wa na viọ kẹ vbe ọ vbe rre, a do gha khian vbe ẹki Ẹdo. Ọguọmwẹ wa talẹ ne gbẹn mwa, ne uwẹ vbe gbẹn vbọ, ọ kpobọ ne egbe ruẹ. Ne u ma vbe gbẹn wẹ rẹn, ukpọn, atọ ni nẹ ban, wẹ sẹ. Emiegbe kevbe emiehọ, ẹhẹn, emiegbe ne ikhuo mu ye urhu, ne a rhie ye obọ, emiegbe, emiegbe, ẹhẹn, ọtẹn ima viọ asọn ghi ta ma wẹ emiehọ, ẹhẹn, ẹmwata nọ o. Akpolo, akpolo ne ikhuo mu ye ẹkun, avbe ivbi aleke, akpolo. Ẹghẹ nẹdẹ, akpolo ya rẹn ghe ovbi aleke, ọ mose. Ovbi aleke ne ọ ho ne iran mose, ọ ya da akpolo. Ọ do viọ ye ẹkun, a miẹn eva, a miẹn eha, ọ do viọ ye ẹkun. Ẹghẹ ni, ikebe ẹre do a ru lẹku, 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 lẹku. Ikebe ẹre do a ru lẹku, lẹku. Ẹ gha khian, ọ lẹku, lẹku. Ọ gha rhunmwu ukpọn, ikebe ẹre do suo ladian, akpolo ivbi ebo, akpolo ivbi ebo. Eo, eo, akpobọ ye evba o. Ibata, ọnii ohian owẹ, ohian ọghe owẹ, ohian owẹ, ọnii ibata o. Ẹhẹn. Ikpamaku ne a ya rri evbare, ma miẹn ọnọ gbọn ni, ikpamaku, ma miẹn ọnọ gbọn ni. Ikpamaku ne ima nẹ do ya rri evbare, ẹki ima na wẹ, Ẹdo na wẹ. Ikpamaku, na sẹ uwọnmwẹ yi, na fian eba yi, na fian yan yi, na ya rri evbare, ikpamaku. Ẹvbo ọvbehe iran ke viọ ẹre rre, iran do gha khian ne ima. Ẹhẹn, a ma miẹn ọnọ gbọn ni. Ukpu, ẹmwẹ akpa gbọn nẹ, ukpu, ẹmwata nọ, akidemẹ ugbẹ, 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 ukpu. Emwi ne a tie ẹre ikoba, ikoba, mẹ ma rẹn ne do tie ẹre o. Do wa rẹn, wa tama mwẹ. Ikoba mẹ rẹn yo, ne ima tie bucket. Ikoba, ẹki ma na dọe, kene ọ kọnkọn, kene ọ giẹghẹ, ma dọe, a ya dọe, a sa amẹ. Ẹhẹn. Ebe, ebe, ọ ye ne rhunmwuda gbẹn ebe ye ba, ebe, ebe ke ebe, ẹki ma na dọe, ẹ ma na dọe ne ivbi ima ne ọ ye sukuu. Ẹhẹn, ma wẹ, ma tobọ ima ru ebe. Ẹhẹn. Urhukpa, ẹ wa kidi mẹ, ugbẹe. Urhukpa iwe, kevbe urhukpa ebo, ẹki ma na dọe. Ẹhẹn, amurhukpa, ẹhẹn, amurhukpa, ọ ye na rhunmwuda gbẹn, amurhukpa. Ẹki a na dọe, amurhukpa. Ma wa amurhukpa. Sokpan ma lu ẹre vbe owa, amurhukpa. Ẹhẹn, ewa, orhunmwuda wa gbẹn ban gbẹn, wa ma ọmwa ne gbẹn, arhunmwu eva ye nọ gbẹn. Ewa, ma na do, ma ru ewa. Ẹki a ma na do a dẹ. Ẹhẹn. Atẹtẹ, ha ko, atẹtẹ wa oka vbe emwi ne a ya do ẹki, ọ ma miẹn ne ọ gbẹn atẹtẹ. Ẹ i ma nẹ do ọre atẹtẹ. Họn nian, wa ghe wẹ ivbi Ẹdo vbe ru o, sokpan eghọn avbe uzọn ọre atẹtẹ. Iran do gha khian nẹ ne ima vbe ẹki ima do gha dẹ. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Eso emwi ne a i ta na, ivbi eva ivbi eha, ọ eso rrọọ na vbe otọ Ẹdo, sokpan ẹvbo ne bun ẹki a na dẹ, ẹ i iran na dẹ, a i miẹn Ẹdo ne ọ i ruẹ. Ẹdo te ka wa ru ẹghẹ nẹdẹ o, ẹhẹn, ọnii agban, agban ne a ya mu hẹ, okhuae ne a ya mu hẹ, ẹhẹn, kevbe atẹtẹ ni taba, ẹvbo vbe ya ke mu ẹn rre, sokpan ma nẹ do ma wa ruẹ o. Ẹhẹn, but wa i sẹ ẹki Ẹdo, ẹki Ẹdo ke ẹki Ẹdo, u miẹn dẹ. Avbe agban kevbe avbe okhuae. Sokpan ẹvbo vbe ye ru avbe okhuae, iran i vbe do agban. A vbe mu rhie ẹki Ẹdo ma vbe do dẹ. Ẹhẹn, wa kpe obọ nẹ gbe uwa o. Ọkpa ẹkan i kẹ o. Ọkpa ẹkan i kẹ o. Vẹ o. Wẹ gbẹn emwiokọ isẹn ne a le a ke rriọ, ne do khiẹn iran ya ho igho. Wẹ gbẹn emwiokọ isẹn, isẹn ne a le, a le ẹre, ne do khiẹn ya ho igho. Emwiokọ isẹn, a le ẹre o, a le ẹre, emwi isẹn nọ, ẹ do khiẹn iran ya ho igho. A mu a rrie ẹki vbe Ẹdo, a vbe ya khiẹn Ẹdo, otọ Ẹdo na miẹn, a ya ho igho. Emwiokọ isẹn, isẹn, a le o, a khiẹn vbe ẹki, ẹ do khiẹn ne a ya ho igho. Ehe, ehe. Ehe, emwiokọ isẹn ne a le, emwiokọ te nọ vbe ọsuan a le, a ya ru igho. Wa dẹghe mwẹ ra? Wa dẹghe mwẹ ra? Are you seeing me? Are you seeing me? Say yes, we are seeing you. Wa dẹghe mwẹ ra? Eban emwa ni bun rre o. Okay, ẹhẹn, ozi, ẹhẹn, ozi ọnii crab. Okay, eban do mwẹ. Ehẹn wi. Uwawa, ẹmwata nọ o, ma uwawa, emwa mu ẹre. Adaka. Dena si eti adaka na, I ma ye ẹre o. Uwawa, ọnii adaka ẹ o. Taye, Taye Semuatẹ, Taye Semuatẹ, Akasan Umagbẹ, Ulọka Umagbẹ. Ma wa ru Ulọka vbe Ẹdo, ma vbe khian. Eghosa, uwu evbare Umagbẹ, ma vbe ru evbare, Ofigbọn Umagbẹ, Umagbẹ. Taye Semuatẹ, Ukpakọn, ẹmwata nọ, Iran vbe mu ukpakọn rre, ẹ i ma wẹ iran do mu rre. Ukusẹ, ẹmwata nọ, ma vbe ru ukusẹ. Ẹhẹn. Okay, ẹhẹn. Ẹmwata nọ, Portuguese ọ tie Koba. Ẹhẹn, Kubo. Okay, vbe ima ghi tie, ma ghi tie, ma na do ma tie. Ma ghi tie Koba. Okay, wẹ sẹ, wa dẹghe mwẹ, wa wẹ sẹ, that's good. Emwiokọ isẹn ne a le, ne a ma nẹ do khiẹn ne a ya ru igho. Ya do gha ghẹ o. Yes, sir, that's good. Ta ye sẹ matẹ. Emwiokọ isẹn ne a le. A na khin, ta ẹse matẹ. Ya rhie enu ẹvbo, a rhe miẹn wẹ ẹmobọ ẹre ọna ma kha, but ya rhie enu ẹvbo keke. Eva gbẹn, eva gbẹn, ma diọn ni, ma he diọn ni ẹdẹ ọvbehe na. Ẹhẹn, emwiokọ, emwiokọ. Emwi ne uwẹ ta na, ọkpa emwiokọ, wẹ nọ kẹre, ẹmobọ emwiokọ. Sokpan a rhie ọkpa nuẹn vbọ. Desmond. Desmond. Ọkpa kan ma hia rhie nọ, wẹ emwi ne ọ gbẹn, eni iran mobọ emwiokọ vbe ne uwẹ gbẹnnẹ na, ọkpa vbọ ma rhie ọkpa nuẹn vbọ. Constance Osayawe, wẹ sẹ, wa dẹghe mwẹ, that's good. Okay. Okay. I ya piẹn emwi ọkpa vbe edian o, iran wẹ ne u piẹn camera. I ya piẹn ọnrẹn do, wa ma ghi dẹghe mwẹ, wa vbe tama mwẹ, wa ma ghi dẹghe mwẹ. Ẹhẹn, I ya piẹn ọnrẹn, iran gbẹn emwa wẹ ne I piẹn ọnrẹn camera. Ẹhẹn, I ya piẹn ọnrẹn o, do wa ma ghi dẹghe mwẹ, wa vbe tama mwẹ o, wa ma ghi dẹghe mwẹ. Wa ye dẹghe mwẹ nian. Ma wa gia khian ru, do wa ye dẹghe mwẹ, wa tama mwẹ. Ozigbo, emwiokọ enẹ, isẹn ne a khiẹn, I mean, na khiẹn, ne a ya ru igho, a i lẹ o. Ozigbo. Ẹo, Umagbẹ, Umagbẹ. Ugbeso vbọ o, eso a rhie nuẹn vbọ, a rhie eva nuẹn vbọ, ne kẹ Umagbẹ. Emwi ne uwẹ wa gbẹnnẹ na, ma he diọ ni, emwi ne uwẹ gbẹnnẹ na, iran mobọ emwiokọ, sokpan ọ vbe ma o. Ma he diọ ni, ẹdẹ ọvbehe, ẹghẹ na. Emwi iyogho. Obọ vbe gbe, obọ vbe gbe. Okay, emwi ne uwẹ gbẹnnẹ na, ẹmwata vbe nọ, eso vbọ, ma kọ ye ugbo, emwiokọ ne ima nẹ do rrọọ ne a ya khin igho. Ẹhẹn. Oh, okay, ma ya rhie eso nuẹn vbọ, vbọ sẹghẹ. Ne u sa kha re Osa, ọgbọkpa vbọ, ọgbẹ, ọgbẹ. U sa kha re Osa, ọgbe ne ukpogieva, ọgbe eva vbọ, ọgbe eva vbọ. Otiẹn, eni wa emwi okọ ne ima nẹ do kọ, a vbe rrọọ ẹre, a do ya khuan igho. Ma miẹn rrọọ vbe uwu oha o. Emwi okọ ne ima kọ do ya khuan igho. Solomon Idemudia. Ẹhẹn. Ẹhẹn, ọgbọkpa vbọ, ọgbeva vbọ. Okay, Iviẹn ebo owo ni, ọnii wo, ne ima kọ, ma i do ya khin igho. Ẹhẹn, ọgbeva vbọ. Ne I kẹre, eva egbe vbọ. Ne I kẹre, ma mobọ ke ne I kẹre ya do ya khin igho, emwi okọ. Ma emwi ne u ye nọ kẹre kha o, Solomon. Okay, ọtiẹn emwi ne a do kọ ye ugbo iran, a do ya khin igho, ẹo. Ẹkpo iroro vbe na vbe ọre. Ẹhẹn. Eva nọ kẹre, a rhie ọnii nuẹn, ovbi Asugie. A rhie ọnii nuẹn. Akidimẹ. Ẹdẹ ebo, eni ma wa mobọ, anyway, a rhie eso ne uwa vbọ rhunmwuda wa gbẹn eso, sokpan a mobọ wa re ni, ọ wa emwi okọ ne ima nẹ do ya khin igho, ne baba kọ ye ugbo ne ọ do gha rhọ, a do ya khin igho. Ma rhie eso ne uwa vbọ. Ẹhẹn, wẹ sẹ wa dẹghe mwẹ, okay. Ẹhẹn, wẹ sẹ wa dẹghe mwẹ kakabọ, wẹ sẹ. I ma emwi ne ebo mu rre o, a na miẹn wẹ camera, iran wẹ camera, piọn, te piọn, ọ ma gbe. Ọ ba i wa na. Okay. I ma rẹn emwi ne a rhie nuẹn vbe ọ ba i wa na. Emwi ne uwa gbẹnnẹ na, a khuẹ ẹdẹ ọvbehe ma hia wa te, ma, ẹo, ogie, ẹo, irẹn emwi ma kọ ye ugbo ni khin, ọnii emwi okọ na vbe baba ya khin igho. Emwi okọ, ugbo emwi okọ. Avbe baba wẹ iran mu ugbo emwi okọ. Ẹ ọghe ẹdiẹn ebo, ẹo, ẹ ọghe ogie. Ọhọn nian. Ẹhẹn, emwi iyogho ọgbọkpa vbọ, ọgbọkpa vbọ o. Emwi iyogho ọgbọkpa vbọ. Ta i zẹ ma te ma gbe. Ẹo, ovbi Asugie ma gbe. Didi ma gbe. Going, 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 gone. Avbe ni wanrẹn baba iran gha mu ugbo emwi okọ ne iran rrọọ, iran ya khin igho. Eva wa egbe vbe aguẹn te isẹn ne ima nẹ do wa ru, ma nẹ do. Aguẹn tama uwa. Aba. Aba, avbe baba iran mu gba aba. Uhan, iran mu gba aba. A ghẹ ghi suẹe, a do ya khin igho. Aba. Ọnii ugbo emwi okọ ne okaro ne a do mu. Ne ukpogieva, ekoko. Ugbo ekoko, emwi okọ ẹre nọ. Emwi okọ, a ghẹ kọ, a do rrọọ ẹre, a do ka ẹre, a do ya khin igho. Ohian, ẹhẹn. Ukpogieha, ivin, ẹdin, a ghẹ fian ẹdin, a i do ya ru ofiugbọn. Ivin ne ọ rrọọ, a i do ka ẹre, a i do sẹ, a ghẹ i sẹ, a i do mu ẹre ye ẹkpo, ẹkpo ivin. Ọ do sẹ uwan ne a tie ẹre ekasi, ẹkpo ekasi, avbe iye ima mu do a die ẹki. Ọmwa ne ọ dẹ, ne ọ divin, ọ divin, a tie ọmwa ne ọ dọe, ọ divin. Ne ọ da aba ne ima tie ẹre idaba. Ẹhẹn, ọnii ukpogieha vbọ o. Ne ukpogienẹ, ọre ẹvbẹre, ẹvbẹre. A sunu kpa agbọn ẹba, ẹvbẹre. Ẹhẹn, ẹvbẹre. Ẹvbẹre, avbe erha ima kọ, iran i rrọọ ẹre, iran i mu a die ẹki. Avbe iye ima vbe, iran vbe rrọọ ẹre, avbe ẹvbẹre, ọ vbe emwi ne iran re hẹ. Ẹghẹ uyunmwu ne a i na miẹn ẹvbo iran vbe do khian. Ẹhẹn, ẹghẹ orhọ, a wa kọlọ, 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 a mu ẹre ya agbọn, a do khian vbe ẹki. Ẹvbẹre. Emwi enẹ ni wa mobọ nọ. Uko, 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 a rrie ọre a lẹ. Uko, emwa ne ọ ke uko ye ugbo, uko iran si egbe, iran bu adiẹki, a vbe do khian ọẹn. Ẹhẹn. Ne I kẹ ne uwa gbẹnnẹ ban, wa vbe hia vbọ o, ima vbe gele kọe, ima vbe ya khian igho. Ẹhẹn, sokpan, emwi na khian nọ uwa, ọ gha lughan. Ẹhẹn, ọ gha lughan, ẹdẹ ọvbehe khian ni khin. Ẹhẹn, emwi ne a kọ, a i vbe rrọọ ẹre, ọ gha re ọmọ-erhan, ima khian tie ẹre ọmọ-erhan, ima khian tie ẹre, avbe ẹdiẹn ebo, avbe, ẹhẹn, iviẹn ebo rre ufian ni ta taba, iviẹn ebo, ima vbe kọ ma rrọọ ẹre, ima vbe do a viọ adiẹki, a vbe do khian. Ẹhẹn. Avbe ẹdiẹn ebo, avbe ogu, avbe uho, ẹdẹ ọvbehe ima nọ uwa ni. Ẹhẹn, erha ima ta sẹ ẹdẹ nẹ. Ẹhẹn, erha wa ta ota na, all the question is different. Wa wẹ ẹse o, wa hia ni rre, ma wa vbe ru emwi ne ọ bun ẹre na. Ẹdẹ ọvbehe, ma wẹ avbe emwi ne a kọ, a i vbe kọlọ ẹe, emwi ne a kọlọ, a i do khian. Ẹhẹn, ne uwa gbẹnnẹ sin, ẹ i dẹdẹ khian miẹn o. Ẹhẹn, ya sẹ egbe mango vbe hia. Ẹhẹn, ọ wa bun o. Avbe uhunmwu, avbe otiẹn, avbe anemo, avbe ogui, avbe uho, iye wa bun. A vbe vbọ ni na vbe do gbẹn emwi na, emwi na ya le evbare, emwi na ya le evbare na khian vbe ẹki Ẹdo, na ya la uwọnmwẹ. Ẹhẹn, a vbe vbọ ni na do gbẹn emwi na ebe, ebe ne ọ rre oha, ebe ne ima kọ ye ugbo, ne ima do ya le, na do gha khian vbe ẹki, ma vbe tọ ni oghan ni vbe khin. A i tọ ni na vbe do te emiowo, emiowo oghan na vbe khian vbe ẹki, ma vbe do vbọ ni ẹdẹ ọvbehe. Ẹhẹn, ne ukpo gie isẹn ne ọ ye okiekie vbọ, evbare na le na do gha khian vbe ẹki Ẹdo. Emwi na le nẹ, a i lẹ na ke do khian vbe ẹki ọghe Ẹdo. Ẹhẹn, rhunmwuda ọnii, owo, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan, emwi ehan, ẹ i ma khian a do wan nọ, a do gbẹn nọ, emwi ehan. Ẹhẹn, wa i mu egbe o, wa i mu egbe o, ne a ya ghẹ o. Ẹhẹn. O, a i te kpa, a i te kpa. Wa rẹn ma mwẹ ughe ebo, ughe ọghe ebo ne a na gualọ ọdọ, ughe ọghe ebo ne a na gualọ okhuo, ne uwa dẹghẹ ẹre. Ẹhẹn. Emwi ne ọ i khin na, ọ ma sẹ ukpọn ọkpa ne ima mu ẹn gbọ. Ẹhẹn, a vbe ye igho la wa vbọ o. Emwi ma i khian tama uwa nian wẹ, ne ọ na ukpọn ọkpa na mu ẹn gbọ na, a ye, ẹ i ma igho na. A ye November, uki ne ọ dee na, ne uki owọ na tie November, uki eva na tie December. Ẹhẹn, emwa ne ọ die emwa na, ma i khian miẹn igho, a ye igho la wa. Ẹhẹn, igho na gbẹn ye otọ ne a ya register, a ghi miẹn uwa igho. Wa ya tama ẹvbo hia fẹẹrẹ wẹ ọghe ọhẹ nọ vbe uki eva na, uki November, uki December. Ọghe ọhẹ ẹ i ghi nọ vbe a la emwa. Ẹhẹn, ọnii ẹgbẹe na na vbe la kpọgbọn, igho na vbe kha wa, kha sa a khela wa dọgbe do mu ẹn yọ. Ẹhẹn, rhunmwuda ọnii, wa wẹ ẹvbo hia khin rhia dee o, ne iran do la owa, ne iran do gualọ okhuo, ne iran do la owa, ne iran do gualọ ọdọ. Ikpia ne egbe rran rẹn, ne ọ tan ne ọ mwẹ egbe, ehia rre evba. Ne ọ mwẹ wẹ, ne ọ mwẹ, ne ọ bẹtue, ne ọ bẹtue wẹ ehia rre evba. Ikhuo ne ọ giọ ne mose, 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 ne ẹghẹ ne ọ fua ne ẹghẹ ehia rre evba. Ẹdun ne khui, ne iran rre evba. Ne etẹ ehia fẹẹrẹ do sẹ akpolo vbe ẹkun, iran rre evba. Ikebe ye lẹkulẹku, iran rre evba. Ẹ vbe ya gualọ okhuo vbe iyọvbe, a die evba do gualọ okhuo ne u gualọ, wa miẹn evba. A die evba do gualọ ọdọ ne u gualọ, wa miẹn evba. Ẹhẹn, uki November, uki December, a i ha sa ya la owa. Erha ima ta sẹ ẹdẹ nẹ o, wa khama ẹvbo hia na ru sin, wẹ ne iran ya ghẹ ẹre o, iran ya ghẹ ẹre vbe ughe ebo o, iran ya ghẹ ẹre vbe ughe ebo. Iran wẹ ivbi Ẹdo ghẹ ẹre, wa ya ghẹ ẹre vbe ughe ebo, YouTube. A i igho ghẹ o, ọghe ọhẹ ẹre nọ, ọ ya ghẹ ẹre vbe ughe ebo. Ẹhẹn, wa ko yọ o, wa bota o. Ẹhẹn, Imade, ọ bota ko yọ, ọ bo khian o, tẹsẹma nẹ, ko yọ, wọ khian owiẹ o, wẹ ẹse o, tuta ẹse, Akidemẹ khian owiẹ o. Emwi Iyogo, ọ khian owiẹ o. Aba, a i lẹ a ke a rriọ ẹmwata nọ. Erriọ wa nọ. Ẹhẹn. Erriọ wa nọ. Wa khian owiẹ o. Didi, wa i mu edian do wẹ ladian na dẹghe wẹ. Ẹhẹn, ne Osa ka re koyọ, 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 wa ru ẹse o, Osanobua deba uwa. Emwi ya fẹ ne ima ru ẹre na, ọghe Ẹdo hia khin. Akpọnmwẹ Osanobua rhunmwuda zẹ, ọ na vbe rhie ẹghẹ ne ima vbe ya rẹn, ne vbe fiangbe mwa o, fiangbe ẹvbo mwa o, fiangbe odẹ. Efe ne u mu ne ima, ne u mu ima obọ ma nẹ do, Osanobua, ma ma mu fua, ma ma vbe ho, ma mu fua. Lahọ wo ya, e hia rhie afiangbe ne ima, ya rhie ẹfe ne ima, iyobọ ne ima, vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ọba ẹwae ne ọ rre Ẹdo, ọ gha tọ, ọ ghi kpẹ vbe ẹkete, ẹrriẹ gha ma, uwa ghi gha ma, ọ ye ọkpẹ ọmwa udugie, ọba ghi lobọ ẹre fo, isẹ. Ọba gha tọ kpẹre, isẹ. Wa hia khian owiẹ o, wa wẹ baba do, ẹhẹn, wa wẹ iye do, wa wẹ iran hia do, wa ko yọ, wa ko yọ. Bye bye.